Geser dikit, mancing. Oi, kagek dulu. Cak kau dewek bae punyo sini ni. Mil. Oi. Iwak apo kau dapat, Mil? Oi, kito bukan sombong, eh. Lah macem-macem iwak. Dari iwak nila sampe ke iwak seluang, ado galo. Bukan kau tu seharian tu boleh iwak apo? Belum ado. Pagi tadi aku dateng tadi, kau lah ado di sini. Itulah aku bingung ni. Ah, kau. Ah, Jack, keno Jack, aku ni, Jack. Lah, oi. Ah, iyolah ini. Serius, Kak? Ya Allah, Kak. Ya Allah, besaknyo. Ah, Jack, iwak paling besak ini di kampung ini. Coba ya, aku tarik, eh. Ya Allah, lah dak dapat lagi. Coba kau genti bae umpan. Iyo, pening palak mungkin dak sukat kau. Musim mak ini iwak ni pemele makan. Ya dak? Kau jagoke pancing aku, aku nyari ini dulu, umpan dulu, eh. Ye? Ayolah, Jack, Jack. Iyo. Kito keno terus mak ini lagi. Dapat iwak kito. Nah, ini dio. Manusio bae galak. Nah, apo kau tu? Gorengan. Oi, gorengan. Bukan, ini untuk umpan ini. Apo? Untuk umpan. Ah, bagi dulu. Jangan. Kau buktike lah. Jadi umpan? Iyo. Coboke lah. Dapat dio. Jadi limo unsur dio penemuan ini. Iwak galak makan gorengan. Ini ni calon dapat iwak besak. Lamo-lamo. Nah, kau buktike lah, eh. Ah, nak ngeno lagi caknyo ni. Kau lah ngeno lom dari tadi umpan gorengan tu. Oi. Hidup budak ni. Idak pulo dapat, oi dah. Risol sudah. Pisang sudah. Coba ganti bakwan dulu. Kalu nian galak iwak ini selera bakwan. Kalu nian. Iyo. Kan ngapo kau begotokan tu mancing? Idak galak lagi nah bakwan. Lah beganti. Nah. Oi. Jujutnyo be idak. Iwak mak ini hari kau coboke, apo dio namonyo? Binatang, makhluk hidup. Coba bae apo, cari cacing apo. Kalu bes kain dapat. Oi, kau, oi, kau, oi, kau dak dapat pulo dah. Risol dak galak kau iwak. Bakwan dak galak pulo. Makhluk hidup ini pulo kok dak galak pulo. Apo dio kau ni? Kau. Nah, kau. Selesai kau sekarang ni. Nah, iwak, kau ini tu, itu dio duit 20.000. Kau belanjolah dewek, kau nak risol, kau nak donat, kau nak bakwan ajolah dah. Sesuai selera masing-masing. Huh.